Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 9 de Gap de series 2 de 4. Kier engaña a Sam basados en el libro. Ella es la chica del señor Kier. kum sam que era más baja, puso su mano en el bolsillo de sus pantalones mientras me miraba. ¿Qué quieres de mí? Solo quiero dejarlo en claro. ¿Quieres que rompa con él, verdad? kum sam se quedó quieta, sin enfado ni sintiendo nada. Si no, no estaría aquí. Kumsan suspiró y dijo algo como si fuera nada mientras todo estaba en silencio. Bien, romperé con él. En ese momento podía escuchar mi corazón latir tan fuerte. Todos ahí estaban conteniendo la respiración por miedo de que Kumsan se diera cuenta de que estábamos ahí. De repente, Kum gritó desde lejos para romper el silencio antes de interponerse entre Kumsan y esa chica, tal vez porque tenía miedo de que se pelearan por él. ¿Por qué estás aquí? Ella ha venido aquí por ti. Kumsan le respondió mientras miraba fijamente a Kumqir. Eres un rompecorazones. Sam, Kumsan se apartó de él con disgusto. Podía ser que le doliera que su prometido lo hubiera engañado. No me toques, Sam, te amo, pero yo te odio, Sam, no me sigas, estoy molesta. De repente salió de ese caos mientras todos ahí dirigían su mirada en Kumqir y esa chica. Entonces me apresuré a salir de ahí para ir a ver a Kum-san directamente. Kum-san, la mujer se detuvo y me miró a los ojos. Estaban llenos de enojo y lo sabía bien. Tal vez ella podría sentirse decepcionada. ¿Por qué estás aquí? ¿No tienes trabajo? Lo he visto todo, así que te seguí. Dios mío, es como un video musical. Estaba preocupada. ¿Cómo estás? Enojada. Extendí mi mano para tocarla con compasión. Aunque quería darle un abrazo, tenía miedo de que alguien nos viera. Entonces, eso era lo que podía hacer por ella. Sé que te sientes decepcionada. Si quieres llorar, puedes llorar. Lo entiendo. Sí, estoy muy decepcionada, pero no lloraré. Solo quiero conseguir un trozo de madera para golpearlo. ¿Eh? Todavía recuerdo que Kir fue la causa de nuestra pelea. Kum San hizo estallar sus mejillas avergonzada antes de volver al punto del que estábamos hablando. Y todavía recuerdo que él también me engañó. ¿Por qué seguía hablando de esa pelea de Facebook? ¿Qué pasaba con la chica secreta de Kum Kir? Kum San, ¿no sentiste nada por lo de esa chica? ¿Tengo que sentir algo? ¿O oh, pareces molesta con él? Sí, me regañó el muy entrometido y pretendió enseñarme a lanzar excremento. Qué vergüenza sentí desde que supe que Ronaldo, el hombre general, era él. Qué nombre tan anticuado. Sí, quiero tirar el excremento cada vez que lo vea. Quiero golpearlo. Ella seguía murmurando sobre Cum Podía sentir su enojo hacia él. Podía ser que ella no supiera que su nombre de Facebook también estaba pasado de moda. Pero no quería interrumpirla mientras no estuviera de mal humor. ¿Sientes algo por lo que acaba de pasar? Esa chica vino a preguntar por tu prometido. ¿Por qué tengo que sentir algo? Si Kir quiere estar con ella, adelante. Mira, tú y yo estamos en una relación. Es bueno para mí. Desde que supe que él era Ronaldo, el hombre genial, intenté buscar una buena razón para separarme, pero ahora tengo una. Te vi salir corriendo. Pensé que estabas tan dolida porque Kirk te engañó. ¿Por qué tendría que dolerme el que mi amigo tenga novia? Más bien. Debería alegrarme por él. Me apresuré a salir porque no podía dejar de pensar que me regañó el entrometido. Kum San se había tan enojada. Puedo imaginar su cara cuando dijo... Ah, oh, voy a molestarla. Y eso está dando vueltas en mi cabeza. Kum Kir podría haberse arrepentido. Si hubiera sabido con quién peleo, no lo habría hecho. ¿Por qué tienes que apoyarlo? No me gusta. Kum San me miró indignada y se alejó de mí.